Merhaba sayın izleyenler. Toplumda sıkça görülen bir rahatsızlık olan horlama ve çok ciddi bir rahatsızlık olan uykuda apne yani nefes tutma hakkında bilgiler vermek istiyorum. Horlama uykuda gürültülü bir ses çıkararak uyuma haline verilen isim ve daha ziyade bir sosyal sorun. Apne ise uykuda 10 saniyenin üzerinde, kimi zaman 20 saniyenin üzerinde nefesin durmasına verilen isim. Sıklık açısından horlamanın en sık nedeni yumuşak damak ve genzin düşüklüğü, sarkması, burun problemleri ve bazen de dil ve boğaz problemleri. Çocukta ise en sık neden bademcik ve geniz etinin büyük olma hali. 40 yaş üstündeki erkeklerin toplumlara göre biraz değişkenlik göstermekle beraber %40'ı, 65 yaş üstündeki erkeklerin de %60 civarı toplumda uyurken horlarlar ve bunların da yarıya yakını uykuda nefes tutarlar. Uykuda nefes tutması çocuklarda uykuda ani ölüm nedenlerinin, erişkinde de kalp krizinin en sık nedenlerinden birisi olduğu için horlamadan çok daha ciddiye alınması ve dikkatle tedavi edilmesi gereken bir husustur. Tedavide horlamada yumuşak damağa ya da burundaki hava yolunun direncini arttıran nedenlere yönelik basit cerrahi girişimler uygulanır. Sleep apnede ise apnenin süresi ve sıklığı ile ilgili olarak bunları azaltmaya ve riski azaltmaya yönelik yöntemler denenir. Başarılı olamaz ise de CPAP adını verdiğimiz uykuda bir maskeyle kullanılan yardımcı solunum cihazından yararlanılır. Unutulmaması gereken önemli bir nokta, yüksek tansiyon tedavisi gören hastaların eğer tansiyon ilaçlarına cevapları iyi değilse mutlaka uyku apnesinin araştırılması gereklidir. Çünkü bu hastalar sıklıkla yüksek tansiyon ilaçlarına dirençlidir. Horlamanın cerrahi tedavisinde hava yolu direncini arttıran bölge doğru tespit edildiğinde burun, yumuşak damak gibi cerrahinin başarısı %80'lerdedir. Sleep apnenin tedavisinde ise apne miktarının çok önemi vardır. Kalp krizi ve yüksek tansiyon açısından ehemmiyet arz eden bu durumun tedavisinde cerrahi ile apnenin sıklığı azaltılarak veya hava yolu direnci azaltılarak hastanın daha konforlu bir hayat sürmesi planlanmaktadır. Gerektiğinde CPAP tedavisiyle yani uykuda hava alımına yardımcı olan bir cihazın kullanımı ile hastaların sağlıklı yaşaması sağlanmaktadır. Sağlıklı günler diliyorum.